Apa mega atatta Puang, ata bawammi. Atami bawang, de' siseng-siseng gaga napegau. Sedangkan atanna arungnge ko lino, yako isuroi napegau, mo amateng, mo filuru, yako arungnge to hassuroi atanna maju. Iyanatu biasa yengkalinga diri yang berbahagia makkeda pallapi arona arungnge. Jaji mu amateng assaleng isuroi yako majikanna hadiri yang berbahagia napegau'i. Apalagi Puang Allah Ta'ala suroki, fuanna fuangnge, iyana hadiri yang berbahagia. Magi de' nengka napegau'i, justru iyanaro makkedae, "Eh Puang, engka manying atatta'e ri Masjid Raya Islamic Center Pangkajenne, mappitangngi alena tanranna ata tongeng-tongeng Puang ri sesena idi paimeng enrengnge ri agama aselleng." Narimakkuannanaro Bupa, hadiri yang berbahagia, insya Allah memang yang dinamakan pengajian begini, alhamdulillah. De' nacedde-cedde appalanna hadiri yang berbahagia. Magini atau makkeda de' nacedde appalanna, na karena selalu mengingatkan. Artinya, ini tubuh kita, Pak, ada dua. Jaji ro Bupa, tubutta idi watakkaleta naseng biasa itu rupa tauwe to. Engka tu dua. Engka riaseng tubuh kassara. Engka yaseng tubuh kassara. Iyanaro tubuh kassara'e pegau'i sininna jama-jamang linota ko lino, sibawa jama-jamang akhera'ta. Ko pura napegau jama-jamang asenna akhera'na, puraki denre massempajang mangaribi, na engka amala'na hadiri yang berbahagia appalanna, itu amal shaleh namanya. Agaji yaseng amala? Iya. Iyaro biasa makkutana te makkeda yasengnge amala, karesona tubuh kassara'ta ri sesena decengnge. Ya, karesona tubuh kassara'ta ri sesena decengnge. Ya. Engka to tu biasa makkeda tubuh alusu. Atau engka yaseng tubuh alusu, iyanatu biasa namassu'ni tauwe makkeda roh itu kembali kepada Allah. Tubuh kassara'e lesui ku tanaewe. Ya, tubuh alusu'e lesui naseng Puang Allah Ta'ala. Napancaji agani tauwe ro makkeda rohna lesui ri Puang Allah Ta'ala. Justru itu hadiri yang berbahagia, kedua-duanya ini harus diberi makanan. Ya, diberi makanan. Tubuh kassara'ta tawerettoi anre. Ra iya tu. Anrena tubuh alusu'e, apa katu yaseng biasa makkeda ya, kalau kita panggil, artinya saudara-saudara kita pergi makan di situ, umpamanya toh, biasa tu makkeda yengkalinga santap siang. Itu santap siang. Tapi kalau rohani mau dikasih makanan, santapan rohani. Santapan rohani. Justru yang Bupae perlu iwereng anrena tubuewe, parellu tu ipanre tubuh asenna, tubuh alusu'e. Ya, inaro. Makkeda, bangsana ero alusu'e ripanre. Akassara'ta ipanre toi, aga ero tubutta iye hadiri yang berbahagia. Na mega tau, mega tau, jangankan hadiri yang selleng, tubuh kassara'na bawang tuli napanre. Iya. Na nigi-nigi tau panrewi tubuh kassara'na bawang tuli napanre, tau malasa iyatu. Iya, tau malasa itu. Magi de' nengka nanre tubuh alusu'na hadiri yang berbahagia. Rohaninya tidak pernah makan, tidak pernah dikasih makanan. Iya. Jaji nigi-nigi tau tuli tubuh kassara'na bawang napanre, de' nengka napanre tubuh alusu'na, tau malasa iyatu. Magi, contoh, dunia saja selalu dikerjakan hadiri yang berbahagia. Iyatona ko lino noppangi. De' nengkani engkalinga iyewe rupanna alinrona hadiri yang berbahagia, sujud muna siseng muna ko sujadangnge. Iya. Jaji, iyanaro tubu kassara'na batu ni napanre. Iya tosi tubu alusu, hadirin yang berbahagia, semacam ini pengajian. Nigi-nigi tau toli panrewi, toli panre toi iyaro tubu alusu'na ri sesena decengngero santapan rohani, hadirin yang berbahagia. Insya Allah, napanre toni tubu kassara'na, napanre toni tubu alusu'na, hadirin yang berbahagia. Insya Allah, toli makessingngi iyaro perasaangnge. Tuli makessingngi perasaanna. Nasaba napanre tubu kassara'na, napanre tu tubu alusu'na, hadirin yang berbahagia. Na nigi-nigi tau toli panre tosi bawang tubu alusu'na tosi bawang napanre, de nengka napanre tubu kassara'na, to malasa to ya tu. Iya, to malasa to ya tu. Makkeda magi, hadirin yang berbahagia. Akhera bawang tuli najama, degaga jama-jama lino napegau. Naseng na de to je tolo monro moetta ku lino. Akhera bawang tuli napegau. Hadirin yang berbahagia, kan de to nirisseng makkeda uppanna tamelo mate. To, de to nirisseng makkeda uppatta mate. Jadi harus ipanre tu iye tubu kassara'e, hadirin yang berbahagia. Iyanaro ri sesena biasa tauwe, nakko tubu kassara'na bawang napanre, de engka napanre tubu alusu'na, iyanatu biasa namapettang atinna tauwe, nabuta ati, hadirin yang berbahagia. Iye, buta maneng. Iye. Jadi, insya Allah, iyanaro judulna, hadirin yang berbahagia, engka melo riapparengngerangeng ri tujunna idi engka hadere. Makkedae ini lima macam kegelapan. Ada lima macam kegelapan dan juga ada lima penerangnya. Ada lima penerang. Justru, hadirin yang berbahagia, pau pole ri pangulutta Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Az-zulumatu khamsun was-suruju laha khamsun." Lima apettangeng iyaro, hadirin yang berbahagia, lima apettangeng, tapi insya Allah engka to lima penerangnya. Lima kegelapan dan ada juga lima penerangnya. Naseng Nabitta, yang pertama, hadirin yang berbahagia, ri tujunna iyaro, makkeda Nabitta, "Hubbud dunya." Hubbud dunya, appojingenna lino. Appojingenna lino. Justru iyatu to pojiengngi lino, yaku lino, hadirin yang berbahagia, noppangi. Silessureng. De tu nawedding toli mappakkuki tu. De to tu to melo monro tuttu naseng ku lino. Lo matoki tu lokka ku ahera. Tacoba-coba gare. Hadiri mani iyaro pengajian iyaro. Supaya iyaro atitta biasa mapettang wedding ammani macakka iyaro atitta ro, wedding ammani engka penerangnya itu hati kita. Aga napo, hadirin yang berbahagia. Iko muaje jolo. Iko mua jolo. Naseng iyaro suruga sibawa ranaka engka naga naseng pole mitai. Engka naga naseng pole mitai iyaro suruga sibawa ranaka. Namaddatu ni tapau. Pekko carana lo, tegi je monro ka paccallang. Ye. Ya kokko kubburu'e naseng niga tau calla te ku kubburu'e. Ye. Makkedaki engka Mungkar dan Nakir aga icallangengngi tekkoro. Makkeda engka palu-palunna Mungkar Nakira 90 esso lapa'na naseng mustahil. Tidak bisa terjadi itu katanya. Iye. Magi na karena akkalemmi melo natarimangngi, na karena mafettangngi atinna, mafettang atinna. Pekko carana nakka palu-palunna Mungkar naseng kuro, nakka bawa sisekku kuro nonroi tama to matewe. Icalla ku Mungkar Nakir, na palu-palunna te bawang 90 esso lapa'na. Jaji aja manaseng. Iyana hadirin yang berbahagia. Berarti ini sudah gelap hatinya. De mana nengka. Justru hadirin yang berbahagia, makkeda Nabitta, hubbud dunya. Na bangsana to mappakkero, ko noppangi lino, napoji ladde i lino, biasa metau mate. Nakkeda Nabitta, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Apojingenna lino, ametorenna mate. Iyako cedde bawang tersendakna, hadirin yang berbahagia, jantunna, nasalariangngi. Gattiko, mate ammani. Iya. Yarega alena biasa naseng, anu ka magatti, iya. Patiwi memang na ke rumah sakit, rumah sakit iya makanjae, weddingnge purewi ro jantungko mate ammana. Iya. Tapi ko lino, hadirin yang berbahagia, de nakkada lariakka lo keppego ero jama-jama linoko. Iyana, iyako hubbud dunya wa karahiyatul maut, apojingenna lino, ametorenna mate to mappakkuro. Itu, hadirin yang berbahagia, karena sudah gelap hatinya. Nah, iyakiya itu ada penerangnya, penerangnya, hadirin yang berbahagia, nakkeda Nabitta, hubbud dunya wa karahiyatul maut wassiraju laha taqwa. At-taqwa. Penerangnya adalah takwa. Itu takwa, hadirin yang berbahagia, apa ero yasengnge takwa, engka tu biasa engkalinga makkeda iman dan takwa. Iman dan takwa. Ada orang cuma beriman saja tidak takwa. Dan ada juga orang cuma takwa saja tapi tidak beriman. Yakko tauna metau ladde ko Puang Allah Ta'ala tapi de namateppe. Engka to tau mateppe seri Puang Allah Ta'ala, engkangenna Puang Allah Ta'ala. Rukun iman dia percayanya adalah at-taqwa, metau'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyaro yasengnge tau, Pak, takwa, iyaro metau ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyako Puang Allah Ta'ala je irampe, tappa metau mettoha. Iya. Pappada ero ara'e ro to, pappada ara'e. Katu biasa caritana ero ara'e ko sijak guru itu, iya, ko sijak guru temmakkada, aga senna? Metauki ri Puang Allah Ta'ala, pamajelloki menre to, tappa degaga, tappa metau, tappa metau. Itu biasa sijak guru, makkada sallu ala nabi, sallu ala nabi, tappa majama to. Puang Allah Ta'ala, metau moko naseng Puang Allah Ta'ala. Biasa manenna pepe ni tau yakoro makkada, metau moko Puang Allah Ta'ala. Tappa angka tangan. Iyaro yaseng metau tongeng, iya. Iyako makkadaki, metauko ri Puang Allah Ta'ala, metauko ri Puang Allah Ta'ala. Ah, monri tau ni bicara itu tau. Iyana hadirin yang berbahagia, itu yang pertama. Yang kedua, yang dinamakan zulmatun. Iya. Wazanbu zulmatun wassiraju lahu taubatan. Ya. Dosa itu adalah kegelapan. Dosa itu adalah kegelapan. Jaji, Bu, Pak, hadirin yang berbahagia, iyaro dosaewe pada lona dindingnge, pada lona paddenringnge to. Yako mega dosana tauwe, biasa iyatu nassabari na de'na tarima parellau doanna. Biasa tu makkedaewe, Ustaz, paddoangeng pole ko anre gurutta iye majami lona makkedaki, kasena kali je Pak Guru ka, ih, panrita Pak Guru ka iya parellau doangnge naseng, magi na de nalo tarima Puang Allah Ta'ala. De nengka naterima Puang Allah Ta'ala. Takuna ti mello doang ri Puang Allah Ta'ala ti mappale terrina aga naseng, na de namelo tarima Puang Allah Ta'ala. Itu dosa. Dosa itu naseng. Hadirin yang berbahagia. Justru itu, yako mega dosana tauwe, pada lona dindingnge, Pak. Mallawa metto itu. Iya. Ya justru ko to mello doang, ita toi aleta. Makkeda mapaccing muaka ga iya nati mello doakka ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja kamma nati mello doammi bawang na de to, de iyaro atitta ro marota. Mustahil, hadirin yang berbahagia, lo naterima Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba magi pada milona ko to mabbissa motoro, na uwe solongang ya bissa motoro. Pada-pada mi, tette matoi marota. Justru inaro, iya ko engka dosana tauwe, iyaro hadirin yang berbahagia. Tapi kalau tobat, insya Allah, nigi-nigi mega dosana hadirin yang berbahagia, ko natobakemmi Puang Allah Ta'ala, biasa kita dengar, biar setinggi langit, apa, ya setinggi langit, sebesar gunung, hadirin yang berbahagia. Biasa kalau tobat dengan sebenar-benarnya, insya Allah akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mupada langi'e, mupada nasengnge bulu'e, yako toba'ki, tobatan nasuha. Iya, insya Allah nadampengki Puang Allah Ta'ala. Demi tu nirisseng, nasaba yaro toba'e maddupa-rupang. Iya, ayakamma natoba'ki, toba pappadami, toba'na pakkenre kalukuewe. Iya, toba pappada toba'na pakkenre kalukuewe. Iyaro tau melo'e mammenreki ero kalukuero, maka tanre, hadirin yang berbahagia. Iya, matanre ladde ero kalukuewe. Namadekka toi. Na degaga uwe naruntu koro sekitarna ro, na madekka to, na siddi bawang wedding passai dekkana iyaro buana kaluku ero. Terpaksa nenreki, hadirin yang berbahagia. Nenreki ero kaluku ero. Sisenna nenreki, pas melo najeppu buana iyaro kaluku ewe, tappa pole russae, maraja angingnge. Aga napau? Eh, Puang, iya kuwalami buana iya kaluku ewe nasaba meloka passau dekkaku. Iya. Ko narapi moka ikoro iyawaro yase'na ro pattengnganna, eh, Puang, gere pa matu tedong narekko nonnoka. Gere pa tedong narekko nonnoka. Iya. Sisenna paja. Lettu ikoro, pole si russae, mappakusi batanna kaluku. Iya. Sisenna, hadirin yang berbahagia, matinja si, eh, Puang, iya ko nonno moka gangka pattengnganna, gere pa saping. Eta, pura ero paja si, lettu pattengnganna, hadirin yang berbahagia, pole si russae. Sisenna nonno, eh, Puang, yako uliwammi yawana pattengnganna ro ponna kaluku ero kasi nasaba madekka laddekka, gere pa bembe. Pade beccoi. Pura ero paja, hadirin yang berbahagia. Naseng, eh, Puang, pole si russae, eh, Puang, ko nonno mokka koro macawe ni ponna, gere pa manu. Gere pa manu. Sisenna, hadirin yang berbahagia, pas luppe'i narapi tanaewe nasahore. Eh, Puang, mabbonga-bonga ma. Iyaro toba, tennia toba nasuha asenna, Puang. Hadirin yang berbahagia. Iya. Jaji, iyana ritujunna iyaro tobae, engka yaseng tobatan nasuha, insya Allah betul-betul tidak akan melaksanakan lagi. Yang kedua, ada perumpamaan, hadirin yang berbahagia. Toba, engka toba, toba makanja tosiro. Toba'na pabbotoe. Ya, toba'na pabbotoe. Engka pabboto pura ku Sengkang, mabbotoi. Mattengngangngi mabboto, hadirin yang berbahagia, to, maddumennai. Ku yolona lamari tanggaewe monro boto. Sisenna tappa pole kedona tanae, hadirin yang berbahagia, aga napong. Eh, Puang, tappa kedo tanae, iyaro lamari tanggae, tappa rebbani mappakkoloi geppai. Iya mani ri silonna tappa tettong, tolai makkue, aga napong, eh, Puang. Magani Puang Allah Taala, tappa loni je mpuniki silalona. Iya. Eh, Puang, iya ku detto taunuka kue silalona nasengnge, insya Allah, mappamula yessoe, iya jangnge, iya menne'e, iya dati'e, upappesauni Puang boto. Insya Allah, engkaro matanna essoe naseng, mompo alau, labu orai, silaburekka koro orai, yaku upego memengngi pemeng riasengnge botoreng. Alhamdulillah, massempajani makkekkuang, hadirin yang berbahagia. Dena namelo tettangi sempajang. Iyaro toba, toba tongeng, toba tongeng. Jadi hadirin yang berbahagia, dosa itu adalah penyebab tidak diterimanya doa seseorang. De' diterima doana seddi tau, na karena megana dosana, tapi insya Allah ada penerangnya, hadirin yang berbahagia, iyanaritu taubat, tobatan nasuha, tobatan nasuha. Jadi, hadirin yang berbahagia, itu yang kedua. La ilaha illallah. Ya. Na iya kuburu'e, hadirin yang berbahagia, mafettang. Kubur itu adalah gelap. Ya, tempat kegelapan. Iya. Na iyanaro kuburu'e, hadirin yang berbahagia, liwe'ni pettanna. Liwe' pettanna. Yang kedua, onrong kaminang mapettangnge, mapettang matteru-teru. Mapettang matteru-teru. Iyanaro nakkeda, kalau saya tidak salah, apakah Pangulutta Umar atau Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq pura nasurona Puang Allah Ta'ala, egana mua onrong wetau ladde. Ya, egana mua onrong wetau, na iyakiya de'na gaga cau wetau i onronna kuburu'e. Ya, egana mo onro wetau, tapi degaga cau wetau i onro teraki maddatu tau manteraki. Tapi koto pura nalemme, purani nalemme koro, laleta mani bawang monro ku ilalenna kuburu selamanya. Selamanya. Justru nakkeda Pangulutta Umareng, ya, kalau saya tidak salah, iya. Egana mo onrong wetau, tapi degaga cau wetau i onronna kuburu. Justru itu Nabitta, hadirin yang berbahagia, ko ilalenna kuburu ero mafettang ladde, ya. Makkeda magi, biasa ero, katu biasa engkalinga, biasa narampe anre gurutta makkeda, iyaro tanae wero gora. Gora. Wettunna ko mate siddi tau, aga napau? E, anak eppona Nabi Adam. Iya ko engkani ku kuburu'e, to? Adam, makkukuangnge iya'na onrong kaminang mapettang. Ya, iya'na onrong kaminang mapettang, mapettang matteru-teru, de nengka napaja mapettang. Narimakkuannanaro, narekko melo'ko papajangi, passadiawi kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Iya. Jaji, iyatu onronna kuburu, hadirin yang berbahagia, mapettang ladde. Naiyakia degaga pajangiwi, tidak ada penerangnya kecuali kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Justru hadirin yang berbahagia, iyatu kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, iyanaro wedding cakkari aro kuburu'ta ro, weddingngi matu mancaji lampu, hadirin yang berbahagia. Kalimat la ilaha illallah. Ina kada Nabitta, "Wal qabru zulmatun wassiraju lahu la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Na iya kuburu'e onrong mapettang, na iyakia de'gaga cakkariwi sangadinna la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hadirin yang berbahagia, contoh kecil, yakko mate lampuwi, akkunna bawa bolata ko mate lampuwi, na de'gaga ipatuo, maka pettang. Na metau ladde'ki sedding. Kuna bawa kamara'ta ko de'gaga lampu tu mapettang, metauki sedding. Tapi hadirin yang berbahagia, ku kuburu'e, iya, kuburu. Ya, kuburan, hadirin yang berbahagia. Justru perbanyaklah kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Jadi hadirin yang berbahagia, itu kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang keempat, wal akhiratu zulmatun wassiraju laha amalun shaliha, amalun shaliha. Hadirin yang berbahagia, akhirat nanti gelap, tapi tidak ada penerangnya kecuali amalun shaliha, amala saleh. Ya, iyaro amala saleh, hadirin yang berbahagia, biasa iyaro rupa tau naike ipegau iye lolongekki dosa, na iyake hadirin yang berbahagia, de namelo pegau i ri sesena yasengnge amala. Contoh, yakko Juma'i, manessa nita tauwe, mangaribiwi, nita tauwe sitinro-tinro lokka masiji, siolli-olli tauwe jokka masiji, na iyakia manessa nita tauwe, de sisa-sisa namelo alena kedo ajena, makka ajena lokka masiji, hadirin yang berbahagia. Iyanaro biasa makkedaewe tau mappakkero mapettang ladde atinna, na karena de nengka napegau i sempajangnge, de sisa-sisa nengka napegau sempajang. Na majeppunna naseng Nabitta, akhera mapettang ladde, na iyake de'gaga cakkariwi sangadinna amalan salehah, hadirin yang berbahagia. Iyaro amala saleh, biasa iyaro napasicampuru te tu biasa ko ri sesena iyaro ku dosaewe to, lo inaseng pegau amala, na iyakia dosa napegau, dosa napegau. Jaji, iyana hadirin yang berbahagia, ri tujunna masalana esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de'gaga coi asenna, de'gaga cakkariwi sangadinna amalan salehah. Yang terakhir, yang terakhir hadirin yang berbahagia, wassiratu zulmatun wassiraju laha al-yakin, al-yakin. Na iya lalenna leteng siratal mustaqim, ya, lalengnge leteng siratal mustaqim, hadirin yang berbahagia, itu gelap, tapi tidak ada penerangnya kecuali al-yakin, yakin dan percaya, hadirin yang berbahagia. Ya, tuli yakingngi narekko napegau'i, yakingngi narekko engka napegau, tuli yakin, naseng anre gurutta makkeda, setiap engka napegau, tuli makkedami bawang, "Lillah, lillah." Engkasi napegau, lillah. Engkasi napegau, lillah. Iyanaro nakkeda Puang Allah Ta'ala, hadirin yang berbahagia, "Wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisin lahuddin." Sedangkan Puang Allah Ta'ala, hadirin yang berbahagia, nalorengngi isompa ri gau engkana keyakinan, keikhlasan, hadirin yang berbahagia. Ikhlas. Ya, ikhlas. Jaji, sedangkan Puang Allah Ta'ala, narekko isompai nalorekki ikhlas, ikhlas, hadirin yang berbahagia. Jaji, iyanaro keikhlasangnge nalorengngi Puang Allah Ta'ala, aja muharapkangngi iyaro, apa engka to tu tau massempajang, iya, iyami nassempajang nasaba lo ittama suruga. Iya, iyami nassempajang nasaba lo ittama suruga. Iya. Jadi, pegau'i jama-jamang tidak ada keikhlasan, tidak ada keikhlasan, hadirin yang berbahagia. Iya, ko pegau jama-jamang, amala soleh togi napegau, aga togi, tuli meloi mappasiwale. Ah, naremokki tu Puang Allah Ta'ala. Ih, bangsana, hadirin yang berbahagia, ro. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin," sompaka rigau engkamu sesuai dengan keikhlasan, keikhlasan, hadirin yang berbahagia. Jadi ero makkeda nalorekki Puang Allah Ta'ala ikhlas, iya ko isompai, ikhlaski, ikhlaski. Nasaba ero keikhlasangnge matanre ladde appalanna, hadirin yang berbahagia, matanre ladde appalanna keikhlasan. Jadi ri sesena iya, hadirin yang berbahagia, itu yang kelima tadi adalah kegelapan, tidak ada penerangnya kecuali ada juga lima itu. Yang pertama, hubbud dunya zulmatun wassiraju laha at-taqwa. Ya. Iyaro lino ku napoji ladde tauwe mapettassa, hadirin yang berbahagia, de nengka napegau'i akhiratna, naikia tidak ada penerangnya adalah at-taqwa. Yang kedua, iyanaritu wazambu zulmatun wassiraju lahu taubatan, taubat. Jadi hadirin yang berbahagia, taubatan. Ya, taubatan. Dosa itu adalah kegelapan, tapi tidak ada penerangnya adalah taubat, hadirin yang berbahagia. Jaji, iyaro na'ro dosaewe biasa napandang entengngi tauwe, biasangngi nasengngi beccu, na iyakiya makkaladde, hadirin yang berbahagia. Tegero biasa makkaladde, bangsana ero to, iyako napakkennai ate'na, aganna senna, ate'na bolana. Iyaro kuna napakkenna ate'na bolana, na de'ga cappuni pakunna, hadirin yang berbahagia, cappuni pakunna, tappa pakunna palla'na bali bolana jolo nala, nasaba natanaiwi tukangnge, magi tukang na de mupaku ero, nasa siddi mani pakunna. Kurang siddi pakunna, terpaksa na de'tona gaga paku, pakunna palla'na bali bolana, hadirin yang berbahagia, nala nappiangngi menre. Nappiangngi menre, napakkennai koro, iyatu dosa iyatu, hadirin yang berbahagia. Biasa engkalinga narappe gurutta, ajakkamma naha. Iyaro pakuero nassabari timmelo doakki na de natarimai Puang Allah Ta'ala amala'ta. Yang kedua, biasa nasengngi te napandangngi te dosaewe, hadirin yang berbahagia, iya ko tamai warungnge. Ko tama warungnge, ka itu passule-sule isiewe, tassiddi bawa jatana seddi tau. Siddi bawa jatana seddi tau. Nengka to male tattellu tattereppa. Ih, nasa ipake ku lalengnge. Ih, ipake ku bola naseng. Iyana hadirin yang berbahagia. Na de nellaui. Nih. Yang kedua, engka tau makessing pahanna, pole messu, pole warungnge nappa messu. Na karena pura napake seddi onnangro, napake seddi, nappa nalasi seddi napitangi pawarungnge, "Pawarung, engka nutta wala di tahalalakekka." Nasetalani, nasetalani. Nappanna nasengka mello passule-sule isi. Nappanna engka mello passule. Ini hadirin yang berbahagia dosa. Iya ko, iyaro paneng beccu mi ro, beccu mi. Iya. Yang kedua, yang ketiga, biasa ero dosa ero pole melli terpeles. Iya. Sala bilangngi cinewe 10, 10 bawang nawaja, 11 iyaro terpeles ero. Sisenna napodangngi benena, makna, makna. Siaga ronna, aga senna, siaga ronnangnge iwaja ero terpeles e, naseng 10 mi bapakna, naseng sala bilangngi kapang cinewe, 11 naseng nalekki. Iya, 11 naseng nalekki. Ceddi danna makkunrai naseng dalle'ta bapakna. Dalle'ta bapakna. Iya. Naseng, aga topi naseng lakkainna to, aga topi naseng bapakna naseng. Ya apa pukule ku mappakkitu makna naseng. Nala deceng. Itu, nala deceng. Iya, hadirin yang berbahagia. Gangkanna hadirin yang berbahagia. Aga napau, pajeni palesungangngi cina mua. Iya, cina mua naseng. Aja'na ni palesung cina mua. Tanya to selleng. Namu cina mu kapere, asal muala anunna tauwe de muellaui, tette'i harang, hadirin yang berbahagia. Napakkennani ro ko palponna, napakkennai. Iya, purana napakkenna, makanja'ni palponna iyaro bolana, timmoto'ni massempajang tengnga benni, tengnga benni to, timmoto'ni massempajang tengnga benni mello ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, tawerekka dalle pada toha dalle'na tauwe, tawerekka dalle mega pada to egana dalle'na tauwe." Tingkani ro malaika makkeda, "Hai, aga mutu mellau, palesungengngi terpalesna tauwe. Aja mutu mellau kutu." Iyana hadirin yang berbahagia. Jaji, iyanaro. Tikkani ro makkeda, "Puang, tawerika dalle, tawerika appakko, tawerika mappakkue." Engka malaika bici, aga ti mellau. Karo he tarpalesna tawe palesungengngi, palesungengngi. Iyana hadirin yang berbahagia, ri tujunna riasengnge dosa, wedding ammani, tongengngi ro pura mapettakki ri sesena iyaro limaero, kegelapan, ada lima kegelapan. Itu tadi penerangnya juga ada lima. Yang terakhir, hadirin yang berbahagia, asenna, "Wal akhiratu zulmatun wassiraju laha amalun salihah." Iyanatu na makkedae iyaro ahera mapettang, tapi degaga cakkari sangadinna amala saleh, hadirin yang berbahagia. Mamuare Puang Allah Ta'ala ri tujunna idi engkae marengkalinga, engka motivasi, hadirin yang berbahagia, terutama nero na'ro ri sesena. Makkedai panre tubu kassara'ta, panre toi tubu alusutta. Insya Allah, iyako tapanre tubu kassara'ta, tapanre to tubu alusutta, tuli manyamengngi, tuli makanja iyaro perasaangnge, samanna sedding degaga sussa. Degaga sussa. Makkeda magi, naseimbangkan iyaro anrena tubu kassara'na sibawa anrena tubu alusu'na. Jaji hadirin yang berbahagia, insya Allah, mamuare Puang Allah Ta'ala napabbarakkai ri tujunna pengajiatta iye. Musiddi mo bawang, hadirin yang berbahagia, tapakkeguna lo ridi, tapakkeguna ri atuo-tuongeng linota, atuo-tuongeng esso-essota ri sesena linota iye. Insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Kedua, appalanna iye pengajiatta eng, tungke-tungke pengajiakki, hadirin yang berbahagia, yako idi nassabari na pegau tauwe deceng, insya Allah siagi-siagi bangsana iye, hadirin yang berbahagia, na karena moti asana, panitiawe nalaksanakan mappakkue siaga deceng pura, siaga tau pegau deceng, hadirin yang berbahagia, insya Allah suka toro matu tau mello doangki esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, narekko napegau'i tajae, idi nassabari, hadirin yang berbahagia, siaga tau sabbiki ri sesena jae, suka totu tello doang esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Contoh, bangsana anakna neneta Adam, Kabil dan Habil, aga ero alena nassabari namate tauwe, nasigajang, nasigajang. Narapi makkekkuangnge, hadirin yang berbahagia, toli engka sigajang, toli siwetta-wetta maga. Mappammula koro alena, lettu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ko 1000 taung, nappa magasenna 2000 taung pura mappakkoro, yarega mega ladde tau sisala gara-gara alena, hadirin yang berbahagia, suka toro tau natanggungi esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iko mitaki bangsana malaki elettong, malaki elettong candoleng-doleng nasengnge tauwe, siaga tau manontong kutu esso wenni, nasaba idi nassabari naengka ero elettongngero naita tauwe, anu maja'e, hadirin yang berbahagia, papole dosa. Ko 1000 tau yarega maddatu tau manontong kutu esso wenni, suka toro tau tatanggungi esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji, itu kanja'na narekko idi nassabari napegau te deceng, aja tosi idi nassabari napegau ja tauwe. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.